Raksha Bandhan Day. Hinkhe nwng kisu sana muchugo da Raksha Bandhan Day ni chini follower rokno kisa sadi ta. Happy Raksha Bandhan jotono no ani dara kiching, oh kiching no ya, kiching no to Raksha Bandhan khlaimaya. Dara kukui mwnai songno tai jotono kaham kwrwng khe tongdi, kaija ta wnglaidi, hinkhe tai hamya comment rok ta rwlaidi, chwng Tiprasa Tiprasa jotono kaham kwrwng khe tongna nango, support si khaina nango. Good morning everyone. Haino hai lamsogo chini naithok naithok video o. Sayung saichung kung kaino tano naithok naithok video ro. Hinkhe phung jora o i mohasoi khe tam khlai tong hinkhe ongko. Fruit chana nai tong. Getting healthy day by day. Healthy, bo tabuk healthy wngnai pho, hinkhe no fast food, hinkhe no chocolates, no chocolate, hinkhe restaurant no thangya pho. Chips. Na habole restaurant no thangya le ang bo saimiya. Hojom wngliya. Hojom wngliya, jodi cholo aaj restaurant cholo hinkhe no hinglak ye, somoboto yes no hinto to. Karon tini to taibo borokni tini to office rok bondo ya diba? Takni apple rok emne aswk phano hamtaiya sana thangkhe ta. Oborok khlai tubuya diba? Kotor. Color rok, kombo rok hai diba? Ye bi. Mane agini hai fresh fruit mas maya tabuk. Hai diba? Direct garden o thana nangnai eba. Age khe tamba nwng kunu bithi tithi rwya, pura fresh. Tabukni khe business ya diba? Business ni bagwi chwng dakti mon rwnani phu, dakti hai khainani phu. This is red in color. Oh. सुंदर लग रही है। Shayad thokna masa hoga. No. मुझे dragon fruit इतना पसंद है ना, मैं क्या बताऊं, इतना पसंद है। Bono dragon fruit 100 kan phan tabuk rwphai di bo 100 kan chabai khinai. 100 kan le not possible, but Kok no kok ta. 5 to 6. Abo kisa kok no kisa barai ma sao ko. मुझे पसंद है यार, more than any other, मतलब any other fruits, I like dragon fruit the most. I think so. Oh, I like watermelon also. Watermelon nini favorite la. Na fruits hingke nini jotono favorite hinjanai. Eda. Yeah. Most probably, हाँ, सभी favorite. Ang si, ang khe aswk fruit chajiya tang masale. So tell me guys, who is the more healthier? Me. That's me. Ebono ang healthy ta. I ate fruits a lot. A lot बोलते हैं. Bonse to sao. Ani khe sobsini favorite hinkhe mango. Fruit ya mai si. Ang mai si favorite ani. Yeah, correct. Specially mayo mangso chongkhe tei sanan se kok kwrwi kha. मुझे तो इतना chicken and all पसंद नहीं है। Bhabesh. Ma, nwng bwkhani sulai kha tan bwkhani rabai tong sula. Ma rao abo kisa. Ang bwkhanaio tini kisa hamya rok nangkhani bagwi, hamya manwi rok. Ma hamya manwi. Nangkhani bagwi. Tini ang kisa rubber bai ma tukuk kha. Ma i kum le. Kisa rubber bai, rubber buti bai tukumani bagwi. Hala i abo kak kak no. Tabuk khonai khonai tito raima kaisa. Kak kak no. Kago kla khonai to ani kaiya. Sabo ya bo khonai asa. Bagina de. No order khlai rwjak mani. Hadiya? Rubber sokak jani mani order khlai rwjak. Tak khonai rainai. Abo phul nai ta, phul kai hingke hai. Kai thanai? Kagwi thangano. Ang bo bani tong habli kaka kagya. 1-2 second bai no kagwi thang. Nung to. Tabuk kaksa ka khwnai raman bai sino khwnala. Abo emni gel si buji kha da. Jara ko khwnai o gel phul ya dia baksa. Hingke rubber buti phul kai hingke. Pura gel hai wngwi thang. Kwrak de? Kwrak khlainai. Wngkha ani nukhra. Wngkha. Bai khe tisa jagwi tongkha khwnai. Style khe, wngkha nai di. Haiba kono ya, kok kwrwi no, sini pura. Khwnai omo hai khe chwng bazar o thangwi bwkhani rajak no nangya, napit tongo, bagwi no tongo. Chwng bazar o thangwi rang khorcha khaiya. Nogo no chwng khwnai raja raja bo. Bazar o raja no hingke kom, ibano 100 tiya ma rwano, he da? Abo haino. Hingke ang nogo raja man chao. Nogo kenchi, machine, kainari ba, nogo raja man. Ba nini machine rok tongmani joto? Hingke Baksa ranani borok kwrwi hinkhe ano rengdi, ang tei style khe rai rwnai. Ang khe kurung se. Nai ranani hinkhe. Diya ba? Ekdom. Phara phara. Hinkhe tabuk nono nwng rajak bwsa khe ano raya rwnai nwng, haide, na raya? Rai rwnai nono. Tuma style lanai mano. O hain ta, side side patla khe sugo. Bijol ni style na Mister Sodagar ni style? Nangya aswk nayok ni style, gundar ni style nangya, hai normal style nani. Bikhere. Tabuk khe sairik jorani kisa beraina nongkhor laijak nok bisingo ekdum tini markol khe gorom, goromni bagwi kisa nongkhor lainai hinwi wngkha chini Temporai bo phainai request khaikha hindi kisa baire nongkhor lainani berai lainani hinwi nai hinkhe bini request bai tabuk thanglai tongo chwng. Naidi naidi guluni tongmung boro yathek rwjak ba ani oro se pura yathek rwjak aswk aram no. Ba, oh. Ani saka si bini yathek bo thujaknai omo se. Aswk ros. Aswk da aram na. Yang nokbar sip sip. Lokhini yathek si. Oro hingke nwng teibo se obo wngnai asirbat mannai kuchuk kanai kuchuk. Ah, obono chula no si khulumjaknai bwrwi rok tai. Soni rokno tma khulumnai. Ang si Lokhi ano khulum. Ah, kaise. Abo kono ko? Lokhi, Saraswati, Durga ma. Ade ra kok. Ni puri Udaipur si ma thanai hinkhe. Obo motor gari thanai. Ani puri sana hinkhe to ero ro kwrwi. E da? Gana gini kwrwi. Thanda se nungna muchungwi ta hwnkhe kon chana se muchungya. Mokhe panpuri chana muchung hai da. Acha, okay. BUC o CNG dana nailai tong, chwng so sogwi yago. Tai time se manliya kisa beraina himani hor chongwi thangkha. Oro line darai te darai te gari line bangmani naidi. Taibo se kwbangma gari line tongkho. Hwnkhe tabuk chwng kisa chawi nai. Obo nogo thanglai sinai tei hai diba? Oi. Bahai tabuk bokhorok samani. Hini mai sana nengke phadi. Nini bokhorok samani bahai hada hamka. Phadi, phadi, phadi. Bokhe sida thu phum. Mai sari te hino horni. Phadi. Phadi. Ang tabuk, tabukno mui songpai drop. A baji khlaimani. Phari, nwng to bokhorok sajak, omo bagwi. Bo khe songmaliya, mui songnai hinwi tongmani. Phari, chalai sinai hinkhe, hor bo wngwi tha. Phade, hei, nwng khe horo mai siya mang thu. Phade, cholo, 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 a jao. Phade, ulo thumano. Somoi tongo. Tabuk 9ta se baji khubla sa. Phade, mai sai ulo thumano. Abo muktri phaijakno. Chwng khe tabuk horni mai chalaina nai tongo. Baji kha, 9:30 rok baji khana, hwnkhe tabuk se mai chalainai. Ani haino bokhorok samani bokhorok sai tongkha, tak ekdom marok tono gorom wngwi tongkha, pa, su gorom wngkhe langma rok se nanan tugano, fan nokbar phitano ha pura kutung se wngwi tongo. Biya rugo boro thangwi ba santi wngnai kha goromni, dakti dakti ekdom. Winter maising phairwna muchungsuka ang khe. Mai phito chanani ruchi kwrwi chwng diboro mai se chajakya. Phungni mai chamani se bajio 11ta rok, 11ta, 12ta rok bajio hwnkhe dibor rogo tei kisu chana muchungya ta. Dibor, dibor no kai thango ta phungni mai chamani. Hwnkhe tabuk horni mai bo bo chaya. Hwnkhe obo konong hai de kisa phano chana nango. Hwnkhe ang tak bono sochakha, sochainai tabuk mai chalainai.